GS-seeria on MSI samm õhukeste, kergete ja stiilsete arvutite mängumaale. Tegu on keskklassist võimsemate sülearvutitega, mis on õhemad kui 2 cm ja kaaluvad vähem kui 2,4 kg. Lisaks kõikidele MSI standarditele, nagu Nahimic 2 helilahendus, tugev harjatud alumiiniumist korpus ning erinevad tarkvaralahendused kogu süsteemi kontrollimiseks, pakub MSI ka eriti õhukest ja stiilset korpuse profiili ning SteelSeries kontrollitava RGB valgustusega klaviatuuri. GS-seeria mudeleid on mitmeid, mida eristab peamiselt ekraani suurus, kas 14, 15 või 17 tolli. Erinevustest hoolimata kannavad kõik need auga välja teenitud mänguri sülearvuti nimetust ning mis kõige olulisem, nende aku võimaldab ka pikemal bussireisil nii videomänge nautida kui ka lihtsalt internetis aega veeta. Selle jaoks, et nii õhukesi ja kergeid masinaid saaks üldse kasutada, peab neid kindlasti korralikult jahutama. MSI jahutusinseneridel on lahendus. Cooler Boost Trinity tehnoloogia, mis koosneb kolmest võimsast ventilaatorist ning viiest soojustorust. Sõltumata sellest on see piisavalt kompaktne, et korpusesse ilusti ära mahtuda. MSI annab kasutajatele ka mugavat kontrolli oma jahutuse üle, võimaldades Shift-lahenduse abil dünaamiliselt ventilaatorite pöörlemiskiiruseid ja temperatuuri kontrollida. GS-seeria rüperaalid on MSI stiilseim valik. Sõltumata oma sportlikust disainist ja kujufaktorist, pakuvad antud masinad täislahutuses ja kõrgsätetel videomängude nautimist, seda ka juhtme vabalt. Odavamad GTX 1050 GS-seeria masinad algavad vaid 1000 eurost, kuid võimsamad sülearvutid võivad minna ka 2000 euroni. Sõltuvalt mängija vajadustest ja ootustest saab ta valida just sellise GS-seeria rüperaali, nagu ta ise soovib.